PGR bijara puthak ninia farman kache songa saikide di uping maslayari dengpen amri ronga saratuma phan village court certificate kiron Pinia dapa bir talong penili sami dengmir killing pi non bir tang ton pen arju ponekta Kedam tang matijong ni phai krener kep ani Habar ke hat legislative assembly angkang Habar ke hat municipal board PGR bijara puthak kache songa sai dengpon Kedam tang apora hut bang so PGR bijara long kedo tuma phan thali bek nang jipura kache song bom bang bomsi Pholuni revenue circle angkang Jasimet utar borbela Habar along Aron repen ke cheke bia sotum kedo thiba puthak thali bek nang jipura kache songa sai dengpon Bangso PGR bijara long le along aron repen ke do tuma phan tharli pon popura apong ke asiatum lamcha chipi pon rin kilo bonta non pu ansatami ke tharli jia lama matsi ka bidera jo kache songa saya bangke padopon bomsi thek pon long lo ili tuma long le along amatsi angton pen ke cheke bia khetum hem kache kim thip pena joksi non ke ajo phirlo ili tu ke do ke dam punon oktung hura sonsi chemandet lo Lapen karbiang long karbia ratatum akache rababang akinang sotlo ilitum non isi pen iklai vetsi kido ke thak lapen kache rap kache topon nang jia porlo pusi litsong rong parpen ning jepon kido lapen PGR jasimet ke tim karbiang long ke man me ke dan ke lele ke chok tikir ri hala subang alang litum bang ke claim ke ben jasimet rafan kapalu kapalom eviction ke claim ke rek lapen par eviction ke claim ke kota me council ben ke claim una sai bang ke claim ke det pen la Nini farman kache song ini la chota medak Habar ke halong dame pini ben pen apen amani sam jutpo nini farman se doiklo pini la dak Habar ke halong an magi ingdeng keplo long keplo ke pleng tang tame karpeng long atokon do bangke la sobang patetang airport ka patetang et bangke dasemet ke rat pen kaching ki ke then rat pen kachi par la bangke PGR eviction tunche tig bangke ni tu bangke sang se la pen sang na nande ate non la dak bangke isil karbian tu ki kachi song patu karbi kasar lang patu kolam da itu mapong na chethan piglo karbeng long rat pen chethan piglo the bini elong le thelang alo Karbiang long autonomous council kachari kachalom ponatum do an CEM ponon EM MP MLE alang le tuma phan setami lapuson kache songa hongjailong RDP donation te mesenji lapen eviction ka tharleji la an apor enangni setami non ke Guwahati Delhi kedam loksi arni pathon pensi apor ka padam lok lapen labangso sit in demonstration dharna kangni ponalong ke japon litsong rong phar ningje pon eviction notice ki hello pigalam lo eviction claim di polam na ke tingwai me kamela hala mangisi khera kami pinilang nang pole uttor bor bilang kang pilong ta ang tonang kang tia paro kutun ke karbi achatai karbi adim karbi long le pilang terai det lo tami pini hala dak eviction ke claim ke hello pigalam lo dor sing rong ha ke hai bang ame thang apok ka chema thalok ame thang ardi chema thalok ame thang ang hoi chema thalok non bangke hada uttor bor bilong bangke non bang election ang kili lo por nang li ro non hada jok ke edam mane foundation stone ke hada bang kapang ni dam hasun seklong lo hala News report KATV News Di furong khilan food merga thengno along kidam tang matijong ni phai krisir keparni ihum elto karlapen Yamaha R15 na bike kache tonga jok banghini bike ke beklapen kache thabatum a hearing tang rakpen arenga huke sonang Birta ki ripon longa tengke kache tong dun fit ihum elto car registration number AS01BQ3550 taralang so nat pen kidam bomahut difua hithia nat pen ihum Yamaha R15 registration number AS31D1004 bike kebe ki pachat pik penajok kara thengno patong thamlo lasto jok bike kebe klapen kache thabduna bang a hearing tang rak pen arenga hu sonanglo Bait la pen kar kache tong por julong si kot pen difurai kom sai khiatum adi maklong along an pali dun si areng ke so banghinia tuma phan difu medical college and hospital along sikilang phan ponlo la pen kache tong bait la pen kara phan sidami chepari deng ponlo la pen birta kiri boma pora hud an ke kithi ke jang bang awelang pusi pachini pon News report KATV News Di uping maslay arideng pen amri ronga saratuma phan village court certificate kiron
Nijang Karbi Anglong number 2 Amri constituency ke parlo Amkachi community hall along kedamtang matijong ni Pai Krisir ke parni Amri rong saramaya tumaphan KACEM D Uping Maslai ahin pen village court certificate alu kiron pon certificate kiron pon amaya long aluhiaman pen KACEM D Uping Maslai kachetong dunalong Amri VDC chairman Sarthelekthi Amri BJP Mondol President Anthony Kramsa, Mondol Secretary Bijoy Teron Lapen, Matthew Puma, Treasurer Norul Teron Lapen, ex-Mondol President Sabendro Inghi Lapen, West Karbi Anglong District Karbi, Rongasar Amay Kongchun Bang Boromson Teron atum chetong dunsi, Amri Rongasar Amay atumaphan village court certificate alu piba jerpon. Bangso amay long Amri Howard kadukawe rong plikep arong asar thiang bongpen rong thom kebra ki thom arong asar thiatum chetong dun pen mithang certificate chudeng dun rinti Amri abar Karbi rong sarame him pen inadak nitum inangan ningkan hini baka prang pen lo kape ko pendun silong bangke appointment kilong sutan nitum bangke ison sonika siksak officially son sonika siksak ka joine sin nitum Derdun huplo, nasi pinia bangke ladak itu ma Amri MSc mate itu kon kabelno tu mas konseli yem sarkai diuping maslai ni tum hanang ron niklo nasi la pinian bangke ni tum Karbi rong asar anta Amri Karbi rong asar anta ini kan ke ningarong lo sita irong rong ni kicok ke dolang laso kicok ke bangke ke prabjin pen ni tum aku correction of han pothai lepo irong rong ni kicok ke do nasi pinin tu ma mege lalo An parta EMD Uping Maslai hin pen rong asaratum ko sonsi claim dam nang jima lapen rong asaratum aja kongko andoma customary laws arona teng pen ko sonsi ke claim ke dam nang jima lahai hui aputhak rong asara maya tuma phan klar dak pen than pariti kangsi bangso jai mek miss sen pen pachun pon Amri rong asar Karbiang lo Autonomous Council hin pen appointment letter keron lo ini Autonomous Council hin pen claim rang ya aji ding lo seda ko tarong su keron arni pen ne sani ge re pan kodai lo ane aku cek kurita lang tapu lo rong asar tu aku mane picking ngai du piglang pasi na tu mako pordu pasi lana por langko pasi ningarong lo ini long lo aku doan ke mane ini Autonomous Council himpen aku News report KATV News Pinia Birta ke Lansi Kangton pon iklo domi thak me kardom